Merhaba, yeni bir videomuzda karşınızdayız. Bu kez yeryüzünden değil, su altından size çok farklı dokulara, çok farklı yaşamlara yapmış olduğum yolculukları, üstelik bir balık adam olarak yapmış olduğum yolculukları anlatacağım. Birbirinden farklı alanlarda daldım ama ben ki dalgıçlığı 40 yaşından sonra öğrenmiş bir adam olarak. İnanır mısınız, dünyada dalmadığım yer kalmadı gibi bir şey. Karayiplerden, Avustralya'nın kuzeyinden, Güney Afrika'dan, en önemlisi kendi sularımda bile daldım. Ama bu dalışlar arasında en ilginci ne deseniz, vallahi çok güzel şeyler var, onu söyleyeyim. Bunlar arasında büyük beyaza daldım mesela. Balina köpek balığının peşine koştum, göremedim. Ama onun yerine bir sualtı akıntısı az daha beni ve buddy'm olan bir Alman dalgıcının hayatına mal oluyordu. Bütün bunları yaparken unutamadığım bir dalış öyküm derseniz çok muhteşem bir öyküm var. Büyük Bahamalara arkadaşım Okan Ünsur'la beraber bir yolculuk yaptık. Amacımız o bölgedeki dalış okulunda vahşi köpek balıklarıyla ilgili araştırma yapan bir ekibi belgelemekti. Okan bu konularda, Okan Ünsur çok tecrübeli bir arkadaşım. Sualtı dünyasını çok iyi biliyor. Birlikte biz Amerika'ya gittik, Florida'ya gittik. Fort Lauderdale'dan teknelerle bir yere geldik. Oradan bir deniz uçağıyla bir adaya indik. Ada tıpkı böyle Doktor Moreau adası gibi. Yani vardı ya meşhur Marlon Brando'nun adası. Öyle bir ada. Araştırma merkezi, üniversite falan. Biz gittiğimizde de dünyaca ünlü bir balık adam ve aynı zamanda bir sualtı araştırmacısı Avustralyalı Gordon Shark. O da oradaymış. Aynı zamanda Amerika'dan değişik üniversitelerden de çocuklar gelmişler, araştırmacı bunlar. Sualtı dünyası ile ilgili. Tabii konu ne? Kaplan köpek balıklarıyla boğa köpek balıkları insana saldırır mı? Şimdi boyutlarına baktığınız zaman büyük beyaz kadar büyük balık bunlar. Yani 4 metre, 5 metre falan. Dişlerine de baktığınız zaman testere gibi, yani destere. Kesti mi tam keser. Ama bir bilim adamı Mr. Eric bunların aslında yokladığını, kötü niyetli olmadıklarını dünyaya ispat etmek için bir gösteri hazırlamış ve biz o gösterinin içine düştük. Birazdan su altında köpek balıkları rodeo yapmaya başlayacağız. Diğer ekipler aşağıda bekliyor. Umarım hoş geçer. Umarım kazasız belasız atlatırız. Bir tarafımızda Gordon Shark ve takımı bile housing'e sokup bizim mevcut o zamanki VX1000 kameralarımızın 10 tanesinin yanına almış, çok ciddi bütçelerle çalışan bir sualtı programcısı. Çok güzel, harika. Bir de öğrenciler, Amerika'nın değişik üniversitelerinden gelmiş su altına meraklı öğrenciler. Biz bütün bunları izliyoruz. Okan'la ve ben paylaşımlı olarak, ben elimde küçük bir sualtı makinesi, Okan VX1000'imizde çekimler yapıyor ve en son gün adada kaldığımız, o meşhur Morron adasında kaldığımız son gün dünya çapında bir deneme yapılacak. Deniz kıyısına gidiyoruz. Orkinoz balıklarının kuyrukları, kafaları, kanlı bölümleri özel kovalarda getiriliyor ve bunları alıp hepimiz tabii şortlerimiz üzerimizde, scubalar yani dalış ekipmanlarıyla balık adamlar suyun içinde, o meşhur Betacam kamera neredeyse bir denizaltı gibi, biz de minik VX1000'imizle yarıya kadar suya gömülmüş vaziyetteyiz. Gözlerimizde maskelerimiz, arada bir dalıyoruz çıkıyoruz, ayaklarımızda işte minik paletler. Çok güzel. Bir baktık ki hakikaten o orkinos parçalarını suya attığımızda suda kıpırdamalar ve her biri de şaka değil. 4-5 metre büyüklüğünde dev tiger shark, yani kaplan köpek balığı. Diğer tarafta da bull shark, yani boğa köpek balığı. İkisi de birden aynı anda orkinozlara saldırmaya başladı. Ama erik elinde bir kuyruk, bazen de bir başka, bunlara yaklaşıyor ve hakikaten balıklar gelip eriğin elinden alıp gidiyorlar. Biz ayaklarımıza kadar suyun içindeyiz. Bazıları suyun dibinde. Ortalık garip. Yani kan var ama o kan orkinozlara ait. Yani balıklara ait, yemlere ait. Bizde işte hiçbir şey yok. Hani eliyle besleme yapıyorsunuz. Çok güzel. Biz bunu yaptık. Tabii birdenbire araştırmacı Erik Bey'in yapmış olduğu çalışmaların dünyaya duyurulması görevini üstlenen Gordon Shark, biz küçük belgesel ekibi, haberci programı, arkada gördüğünüz logonun ekibi, o logomuzu da daldırdık orada. Onu da söyleyeyim size. Su altına haberciyi görüyorsunuz.
Muhteşem bir şey. Biz dedik ki artık bu köpek balıklarımız çok kibar. Evet, onlar böyle dişleri korkunç, keskin, sivri. İnsana hiçbir şey yapmıyorlar. Çok güzel dedik. Ayrıldık. Biz Okan'la beraber başka bir bölüm için Güney Amerika'nın başka bölgesine gittik. O zamanlar ben sürekli seyahat halindeyim. Kameraman arkadaşlarım değişiyor. Muhabir arkadaşlarımız zaman zaman benimle buluşuyor. Sürekli bir haberci programını tıpkı şu anda YouTube kanalımız Coşkun Aral Anlatıyor'da olduğu gibi sizlere malzeme toplamak için dünyayı dolaşıyoruz. Aradan zaman geçti. Biz programımızı yayınladık. Çok güzeldi. Bir gün bir telefon Avustralya'dan, Gordon Shark ekibinden beni arıyorlar. Bay Aral, acaba aylar önce birlikte çalıştığımız Mr. Eric'in araştırmasıyla ilgili bölüme ait görüntülerden faydalanma imkanımız var mı? Tabii ki, niye olmasın dedim. Bir şey mi var dedim. Evet, Mr. Eric'in bir bacağı gitti dediler. Kötü oldum. Halen yaşıyorum bilmiyorum. Siz su altında o küçük kamerayla dolaşırken biz ne yazık ki onun bacaklarını çekmeyi unutmuştuk. Sadece işte onun zaman zaman skubasıyla yüzünü görüyorduk. Ama kopan bacağını göremedik. Sizden görüntü istiyoruz dediler. Kötü oldum. Yani bir bilim adamı kaplan köpek balıklarının, boğa köpek balıklarının insana asla saldırmadıklarını iddia ediyordu. Kendisi bunun için hayatını, bizlerin hayatını, öğrencilerin hayatını tehlikeye attı. Aylar sonra bir bacağını kaptırdı. İşte zaman zaman olabiliyor. Bizim de başımıza abuk subuk kazalar gelebiliyor ama bir bilim adamı yaptığı zaman hakikaten insan şaşırıyor. O yüzden köpek balıklarına pek güvenmeyin istiyorum. Yeni bölümlerde, yeni videolarımızda buluşmak üzere. Coşkun Aral Anlatıyor. Görüşmek üzere.